lapit. Oh, lapitan natin ha. Bidyan mo ha. Sige, videoan mo nga. Yan, Oh. bidyan. Alright. Yan, ayan ha. Yan ha. Alright. Yan. Yan tayo karwas Gavin Bilas. Doon sa ano, danan. Baliw na baliw yan. Oh, chick. Alright. Yeah, dala natin si Bumblebee. Oh, ganda. Sakto, walang traffic oh. Yes, ikaw na yung next na magkakaroon ng sports car. Hataw na. Ataw na.